כ'וועל פארציילן א אינטערעסאנטע עפיזאד וואס האט זיך אפגעשפילט דא אין קרית יואל פאריגע וואך. א מעשה פלא ווען מען זעהט די כח פון א צדיק, איז אסאך מאל קומט עס ארויס, מען זעהט א צדיק אמת האט געלעבט אויף די וועלט, און ווען ער איז ארויפגעגאנגען אויבן אין הימל גייט ער ווייטער פארן האלט אן עינא פקיחא און ער ווייטער משפיע פאר יעדן איינעם. פאריגע וואך איז געווען אויף שבת דא אין קרית יואל דאקטער רייסבוק, רייסבוך, דער דאקטער רייסבוך איז די די גרעסטע פון די גרעסטע דאקטוירים ממש א פראפעסער אין HSS hospital וואס איז מיוחד ווען א מענטש ליידט אויף די ביינער, ער איז זייער זייער א גרויסן דאקטער, עפעס א אויסטערלישן גרויסן דאקטער, און דער דאקטער בכלל נעמט נאר cash, איז א cash דאקטער, האט אבער געוואלדיגע, האט א געפיל, א ווארעמקייט פאר אידן, ער איז א אידיש קינד, האט א ווארעמקייט ווען ס'קומט צו אים א איד, איבערהויפט ווען די היימישע עסקנים האבן מיט אים א שטארקע relationship, און בראש ידידי הרבני הנגיד רבי חזקאל בערקאוויטש אין וויליאמסבורג האט מיט אים א שטארקן קשר, ער שיקט צו אים אסאך אידן, און ער פארהאנדלט זיין גוטע פרייזן אויך. ווען מ'רעדט שוין פון רבי חזקאל דארף מען אוודאי רעדן פון זיין פון זיין עמוד החסד וואס העלפט ארויס יעדן איד וואס מ'דארף נאר, ס'איז מיר אויסגעקומען אויפצוטרעטן דארטן ביי אים אין ביזנעס, געווען א סיום פון סדר מועד, א קידוש השם געווען ווי די חשובע חשובע אידן זענען דארטן געזיצן, און ער געבט יעדן טאג א שיעור אויך רבי חזקאל, א געשמאקן בא'טעמ'טן שיעור, על כל פנים האט ער מיט אים א שייכות. איז דער דאקטאר האט געוואלט זען אים מיט זיין רעבעצין, זיי האבן געוואלט זען וויאזוי ס'פירט זיך אידישליך, פאריאר זענען זיי געווען אין וויליאמסבורג, היי יאר האט רפואה Helpline, Mrs. לאנדא זאל זיין געזונט און שטארק, וואס איך מיין אז אין די גאנצע וועלט יעדער איינער קען איר, האט געלאזט רופן דעם דאקטאר, דער דאקטאר קומט אויף שבת, פאריגע וואך שבת איז ער געווען דא אין קרית יואל, איינגעשטאנען טאקע ביי הרב ר' משה שמואל לאנדא איז דארט איינגעשטאנען אויף שבת, און מ'איז זיך צוזאמגעקומען דארטן שבת ביי די סעודה, די ארבעטערס פון רפואה Helpline און פון נאך שכנים און קרובים, ס'איז געווען זייער א דערהויבענע שבת. פאר שבת האט מען אים ארומגעפירט אין קרית יואל און מ'האט אים געוויזן די כוללים, די ישיבות, ער האט געזען א געוואלדיגע געוואלדיגע מחזה. על כל פנים, דארטן זיצנדיג פרייטאג צונאכטס, און רפואה Helpline איז דא איינגעטיילט אין אפטיילונגען, ליידער געווארן אזוי גרויס, מען רעדט פון שוין איבער 125 ארבעטערס וואס זענען דא צו העלפן אידישע קינדערלעך, ארויסהעלפן אלע מצבים, און די orthopedic line איז דארטן אויפן פלאץ ר' אשר גלאנצער, ער איז ער איז די הויפט אויף דעם, אונטער דעם האט ער אסאך ארבעט וואס העלפן אים ארויס ווען ס'קומט צו ביינער פראבלעמען. דער רב אשי גלאנצער איז מורא'דיג נאנט מיט דאקטער רייסבורג, זייער גוט מיט אים, און עד כדי כך האט ער מיטן דאקטער געכאפט א קשר אז דער דאקטער לאזט אים אריינגיין ביי operating surgeries נעמט ער אים מיט, ער גייט אריין אינעווענדיג און כ'ווייס אז דער דאקטער האט זיך אויסגעדרוקט פאר א צווייטן אז דער אשי איז א חד במינו וואס ער כאפט אויף יעדן detail. על כל פנים איז אויסגעקומען דארטן צו שמועסן אז פאר א יאר, א יאר מיט א צוויי חדשים צוריק איז געווען א סאטמארע בחור אין ברוקלין וואס ליידער געבוירן געווארן מיט א פראבלעם, על כל פנים די ביינער זענען געווען, ס'איז נישט געווען קיין וועג בדרך הטבע מען זאל קענען גראד מאכן זיין גוף, רחמנא ליצלן. דער דאקטער האט זיך אונטערגענומען ער גייט גיין דערויף, און ער גייט זען וואס ער קען טון, און ער געווען די איינציגסטע דאקטער וואס איז געווען מסכים זיך אונטערצונעמען. ער האט אויך געוואוסט איך ווייס נישט ער גייט געלונגען, מען גייט פראבירן, דער אשי גלאנצער דארטן געווען בשעת מעשה אין די surgery, ביי די surgery איז ער אויך דארטן געווען. ס'איז געווען ווייט אוועק, ס'איז נישט געווען דא, די surgery איז געווען, כ'דענק נישט אין וועלכע פלאץ, אבער נישט אין איינע פון די states. בכל אופן, דער אייבערשטער האט געהאלפן אז דער surgery איז געלונגען. ס'איז געלונגען. אוודאי ס'האט געדארפט א שווערע recovery פון איבער א יאר, אבער ס'איז ס'איז געלונגען די surgery. so דער דאקטער, מ'האט גערעדט דערפון שבת, א דאקטער פארציילט א זייטיגע עפעס האט דער דאקטער דארטן פארציילט אז ווען מ'האט געענדיגט האט אלע דאקטוירים זענען צוזאמגעקומען און מ'האט געכאפט א א ס'איז געווען בילדער פון דעם פון דעם בחור פון זיין פיס וויאזוי מ'האט דאס צוריק מסדר געווען, ס'האט זיך ארויסגעשטעקט ציצית, מ'האט געזען א מ'האט געזען א ציצית זיך ארויסשטעקן, האבן די דאקטוירים. זיך אויסדרייט צו אשר גלאנצער, הע? איז פון you guys. סאו א זייטיגע א זייטיגע קרישקעלע. בכל אופן, דארטן זייענדיג ביי ר' משה שמואל אין אין dining room פרייטאג צונאכטס, האט דער דאקטער געזאגט אז ער האט עפעס א פראבלעם, ער דארף א ישועה, פריוואטע ישועה וואס ער דארף, און ער פילט אז ער האט געהאלפן א סאטמארע בחור, און ער האט געהערט אמאל, זאגט ער, ער האט אמאל געהאט א שמועס, איז אים אויסגעקומען צו רעדן מיט רבי חזקאל בערקאוויטש, האט ער געהאט מיט אים א שמועס, ער האט גערעדט אמאל וועגן רעבן, וועגן דעם ציון, ער האט אים אריינגעברענגט די גאנצע זאך, א צדיק קען מען ווערן געהאלפן, פילט ער אז אפשר קומט אים דער רבי א הכרת הטוב, איך האב געהאלפן דיינס א תלמיד, קען איך ארויפגיין צום רעבן בעטן דער רבי זאל אים העלפן. פיין, זייער שיין. זאגט אים זיין ווייב, זי זי קוקט עס דארטן אן, די דאקטער'ס רעבעצן, זאגט זי אים, אלעס איז זייער גוט, זייער גוט, ווי האסטו evidence פארן רעבן אז דו האסט געהאלפן זיין תלמיד? זאגט Mrs. לאנדא, געט זיך א רוף אן פאר איר, ביי א צדיק גייט עס נישט אזוי, דער צדיק ווייסט! און דער דאקטער זאגט עס אויך, די holy man knows everything. ס'איז געגאנגען, ס'איז געגאנגען אזוי, די שמועס איז געפארן ווייטער. שבת צופרי זענען זיי געגאנגען דאווענען דא אין בית מדרש, אריינגעגאנגען דא אין גרויסן שול, האבן זיי דא געדאווענט, און די רעבעצן און אלע פרויען האבן זייער שיין אויפגענומען דעם דעם דאקטער. זי האט נאכדעם געזאגט זי איז ארויס אין התפעלות, ס'איז געווען טויזנט, ס'איז געווען אכט באווארפן, ס'איז געווען אין בית מדרש, זי איז געווען ערשטע מאל, ערשטע מאל מיטגעלעבט א באווארפן, זי האט טויזנט, זי האט נישט אויפגעהערט רעדן פון א גאנצן צייט, טויזנטער מענטשן האבן געדאוונט אין די בית מדרש, מען האט דאך יעצט איבערגעבויט צוויי פליגלעך פון ביידע זייטן, ס'איז געווארן א, מסתם די גרעסטע בית מדרש אין די וועלט, כ'ווייס נישט אויב מ'קען זאגן, ס'איז א הערליכע הערליכע בית מדרש, ממש א א יופי, און זי איז דארטן געווען טויזנטער אידן, קיין מוק האט מען נישט געהערט ביים דאווענען. זי האט ממש נישט אויפגעהערט רעדן פון דעם וואסערע קידוש השם דאס איז געווען, ס'איז וויכטיג אידן זאלן עס וויסן, ס'קומט אמאל א פרעמדער און רעדט, קיין מוק האט מען נישט געהערט ביים דאווענען, פון דעם גערעדט און גערעדט און גערעדט, שוין, מוצאי שבת, מ'האט געענדיגט מוצאי שבת זענען זיי אריבערגעגאנגען, מיין ברודער רבי יואל, מיט מיט נאך עסקנים פון רפי העלפער, רבי משה שמיל, מיט רבי אשר גלאנצער, מיט אלע זיי אריבערגעגאנגען דארטן צום רעבן אין שטוב. דא אין קרית יואל. געגאנגען צו די רעבעצן, וואס יעדער ווייסט דאך איז באקאנט אז די רעבעצן וואס זי טוט פאר רפואות פאר יעדעם איינעם ווער דאס דארף נאר הילף איז זי כסדר דא, און זי האט זיך באקענט מיט די דאקטער, די דאקטער האט געקענט, מורא'דיג שיין אויפגענומען, זיי האבן זיך געשמועסט על דא ועל הא, ס'איז געווען זייער א ווארעמע אויפנאמע. על כל פנים, מ'האט געענדיגט די וויזיט ביים רעבן, א ווארעמע ברכה באקומען פונעם רעבן, דער רבי האט זיך נאכגעפרעגט וויאזוי ס'גייט, זיך שטארק באדאנקט, און מ'האט דארט ביים רעבן אויסגעשמועסט טאקע אויך די עסקנים וואס העלפן ארויס, מ'האט גערעדט פון חזקאל בערקאוויטש איז א שטארקע מקורב ביים רעבן אויך, וואס ער העלפט ארויס אידן מיט אלע מצבים וואס איז דא, ס'איז געווען זייער א ווארעמע אויפנאמע וואס די דאקטער און די דאקטער'ס ווייב האבן געהאט. ארויסגייענדיג זענען ארויפגעפארן צום ציון, און מיין ברודער הרב ר' יואל, וואס איז די מנהל פון רפואה helpline וואס געבט זיך אזוי אוועק פאר דעם, האט זיי ארויפגענומען אין קאר און מיטגעפארן צוזאמען דארטן ארויף ארויפפארנדיג און ארויפגייענדיג האט דער דאקטער נאכאמאל אנגעהויבן, איך האף אז דער רבי וועט מיך מייטיב זיין, איך גיי בעטן מיין ישועה, איך ווייס נישט וואסערע ישועה דער דאקטער האט געדארפט, אבער איך גיי בעטן מיין ישועה פונעם רעבן, מיט דעם וואס איך האב געהאלפן זיינס א תלמיד זאל ער מיך העלפן, און זיין ווייב האט נאכאמאל אנגעהויבן דעם גאנצן מגילה עוד הפעם, ווי האטסטו ווי גייט דער רבי וויסן evidence אז דו האסט געטון פאר זיין תלמיד? מ'האט נאכאמאל אנגעהויבן מסביר זיין דעם גאנצן געשעפט, שוין, ביז מ'איז אנגעקומען אויבן, איז ארויפגעפארן פון back פון די ישיבה, אזוי איז ארויפגעפארן אנגעקומען back, שוין, ס'איז געווען עלף דרייסיג ביינאכט מוצאי שבת, עלף דרייסיג מוצאי שבת, געווענליך איז עלף דרייסיג ליידיג נאך ביים אוהל, ס'איז ליידיג, און ר' משה שמואל לאנדא האט געטראכט, אפשר איז געווען א גוטע געדאנק, אריינגיין די פרויען back, טאמער ס'איז ליידיג די אוהל געהעריג, די דאקטער די דאקטער קען אריינגיין ביים רעבן זאלן זיי מזכיר זיין מ'וועט קענען זאגן וואס זיי טוען אזוי פארן רעבנ'ס מענטשן מיין זיי געט באלד א פופציג פערסענט discount פאר היימישע אידן למעשה האט מען געעפנט די טיר פונעם אוהל און מ'האט געזען אז ניין ס'איז דא מענטשן עס געווען עפעס א טאטע מיט א בחור געווען דארטן שוין איז מען געגאנגען דארטן און מ'האט געטראגן דעם דאקטער'ס פרוי אויף די אנדערע זייט אין back קומט צוריק אריין זעט א מחזה הוד דריי מענטשן אינעם אוהל און איינער שטייט אויפן דאקטער'ס אקסל און וויינט. so ביז מ'האט געכאפט וואס גייט, קיינער נישט געכאפט וואס דא גייט פאר. האט זיך ארויסגעשטעלט אזוי א מוח, כ'זאג אייך, מ'קען אסאך מאל משוגע ווערן, ס'געט א מאך גראד די קאפ. דער איד וואס איז דורך די surgery, דער סאטמארע איד, וואס איז דורך פאר אנדערהאלבן יאר צוריק, א יאר מיט אפאר חדשים צוריק איז דורך די surgery. בשעת פאר איך דארף דורך גיין די געפערליכע געפערליכע surgery איז ארויפגעקומען דא צום ציון צום רעבן, מיט איך בעט דיך רעבע, מיין קינד, און מיין עלטסטע קינד, ער געלערנט דא ביים רעבן די מוסדות אלע יארן, איך בעט די רבי זאל זאל מתפלל מתפלל זיין, די רבי זאל העלפן אז ס'זאל דורך גיין, ער זאגט צו ער קומט, די אייבערשטער העלפן אלעס זיין בסדר, ער צוריק קומען מבשר זיין פארן רעבן א גוטע בשורה אז אלעס איז מסודר. זאגט ער surgery איז פיין דורך געגאנגען, מ'האט אנגעהויבן ציען צוריק therapy, ס'איז אים ארויס פון קאפ, ס'איז אים ארויס פון קאפ אינגאנצן. דער שבת נאכמיטאג, שבת נאכמיטאג שטייט אויף פון זיין דרימל, איין רגע, א רגע, א רגע, א רגע, איך בין נישט ארויף צום רעבן, איך האב קיינמאל נישט מודיע געווען פארן רעבן אז ברוך השם מיין זון גייט אויף ביידע פיס און אלעס איז לעכטיג, ער איז גרייט פאר שידוכים, אלעס איז מסודר. שוין זאג פאר זיין פרוי, זאגט זי, עס איז געהאט, עס איז געהאט א דרימל, עס געטראכט פון רעבן, ס'איז א הייליגע זאך צו טראכטן פונעם רעבן, אבער כפרה, ער מאכט הבדלה און ער זאגט, ווייסט, איך וואוין אין ברוקלין, זאגט ער פאר זיין ווייב, איך גיי עסן ביי מלכה, איך נעם די קאר, איך דארף, ס'דארף זיין ליידיג, איך גיי ארויסגיין מיטן בחור, וואס האט מיט סייעתא דשמיא ווערן וועט שוין מיין חתן, ארויסגיין צום ציון, דאנקן דעם רעבן, און ארלעדיגט. פאריגע וואך, ער מאכט געסן אויף מלכה, געווען אבות ובנים נאך אויך, ער געענדיגט מאכן מלכה, בערך ניין און האלב צענע, אין ברוקלין, ער האט זיך ארויסגעלאזט מיט זיין קאר צום הייליגן רבינ'ס ציון. ער איז אנגעקומען א פופצן צוואנציג מינוט פאר דער דאקטער איז אריינגעקומען צום ציון. דער דאקטער קומט אריין, און אנגעקומט אזא, מ'האט אים אנגעטון א שיינעם קאפל, ווייסט געווען, און דער איד דרייט זיך אויס דארטן, דער דאקטער דרייט זיך אויס, זאגט ער, are you doctor רייסבוך? זאגט ער yes, who you are, נישט קומט א שטריימל, זאגט ער you don't recognize him, די דאקטער זעהט אים, so he's he's this kid, דער ער איז דער בחור, ער איז דער בחור, ער האט פלעין אנגעהויבן מאכן קולות, ער האט אנגעהויבן מאכן א כפנים, און מען האט געפרעגט צו מען מעג אריינרופן זיין זיין די דאקטער'ס פרוי דא, so ס'איז געווען ליידיג די אוהל איז געווען ליידיג, ס'איז נאר געווען די עסקנים מיט די טאטע מיט די בחור, די דאקטער'ס רעבעצין איז דארטן אריינגעקומען. עס איז דא footage פון דעם, ס'איז דא די די אייז אינעם אויל, ס'איז דא מיט די גאנצע, ס'איז א מעשה נורא. די אריינגעקומענע דאקטער, ער קען נישט גלייבן, ער דרייט זיך אויס זאגט ער פאר זיין פרוי, דו גלייבסט שוין אז די הייליגע רבי, זאגט ער די holy רבי, will pay us back, ער גייט אונז צוריק באצאלן, האסט געדארפט evidence, די רבי האט אים אהער געברענגט, די רבי האט אים אהער געברענגט פון ברוקלין, ווייל דו האסט געדארפט evidence, איז געגאנגען די רבי שבת נאכמיטאג צו דעם איד, ער האט אינגערמאן, קומסט מיר א וויזיט, קום זיי מוח ארויס צום ציון, דעק דיינע ווערטער, און דא האט דער רבי סא דער דאקטער געוויינט, ס'איז יעצט עפעס א מין רגש אין די לופט, ס'איז א מורא'דיגע מורא, אידן גייען אהין, מ'איז מתפלל, עס קומט עס די הייליגע ימי שובבים, מ'איז מתפלל ביים הייליגן רעבן, יעקב אבינו לא מת, די הייליגע רבי איז דא, ער ווייטער דא, זיין גאנצע השראה איז ווייטער דא, ווען מ'איז מתפלל און מ'זאגט א תפילה, העלפט ער ווייטער, איך פיל די מעשה איז א מורא'דיגע חיזוק, נישט אז מ'דארף האבן א חיזוק סתם אז מ'ווערט געהאלפן ביים רעבן.